Baengh orn hnoi aengx duqv buangh mbuo mienh muoz daaih hoqc taux Ko^lin^to Fienx. Dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc, maaih qangx daaih aengx caux jienv yie hoqc naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Yie butv deix haa, naaiv jaang maiv nangc yaac gorngv waac kangv jaang camv deix, tov zuiz meih mbuo mienh muoz. Ih hnoi aengx mbuo aengx daaih buangh doic caux yie hoqc taux naaiv Ko^lin^to nyei sou da'nyeic zaang, da'nyeic zaang wuov, mv benx, gorngv waac maiv nangc benx, mv baac haiz oix caux jienv mbuo mienh muoz duqv hoqc taux naaiv Ging-Sou, mv haih fungc zoux oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv qaqv yie, bun yie haih haih dorh jienv mbuo mienh muoz doqc naaiv Ging-Sou nyei waac. Yie se doqc hnangv oc. Yie mv zeiz nduov haih porv mengh, haih yie gorngv jiex daaih wuov nor. Maaih dauh mienh muoz doic meih mbuo gorngv, gaax nduov ih jaax nyei fin-saeng camv daaih liuz aeqv, mv gunv zien fai jaav, mbuo yaac la'guaih gorngv jienv mingh. Zeiz nyei, mv baac yie mv zeiz fin-saeng oc. Yie tov zuiz meih mbuo mienh muoz, yie mv zeiz fin-saeng. Fin-saeng se maaih mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Yesu zoux mbuo nyei fin-saeng, maaih nduqc dauh Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong hnangv oc. Liuz yiem naaiv Baulo gorngv mengh nyei oc, jiex daaih wuov, mbuo baamh mienh nyei cong-mengh se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv baamh mienh bun daaih nyei cong-mengh nor, mbuo mv haih longc mv duqv oc. Longc duqv nyei, mv baac yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Se gorngv mbuo ganh longc mbuo nyei cong-mengh zoux cuotv daaih nyei sic nor, mv haih horpc Tin-Hungh nyei eix. Weic zuqc yie louc gorngv jiex daaih wuov, yie maiv zeiz fin-saeng oc. Yie se benx yietc dauh Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv ginv yie cuotv daaih. Yie haiz yie nyei maengc naaiv duqv njien-youh baengh orn haic. Ziouv nyei waac njaaux taux yie, tengx taux yie, zorc taux yie nyei maengc, hnangv nor guaiv yienc yie nyei ziangh maengc. Yie oix dorh daaih caux jienv mbuo mienh muoz longc weic guaiv yienc mbuo nyei maengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie tov zuiz camv, yie hnamv daaih yie nyei butv deix haa daaih jaang gengh mv benx oc. Gorngv waac mv benx kangv jaang camv nyei. Tov zuiz mbuo mienh muoz, tov mbuo muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to Fienx, da'yietv Ko^lin^to da'nyeic wuov zaang, mbuo aengx hoqc borqv jienv wuov nzutc daaih da'yietv wuov yiemc mingh. Ndaangc mbuo hoqc jiex daaih wuov, duqv hoqc wuov da'yietv zaang dorng mi'aqv oc. Da'yietv zaang ninh setv mueiz wuov kang wuov ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Nduov wuov Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei cong-mengh. Mbuo buatc taux naaiv, Baulo duqv biux mengh taux gorngv baamh mienh se maiv haih maaih cong-mengh. Baulo duqv njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang gorngv, baamh mienh se maiv maaih cong-mengh haih zoux duqv maanc sic, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo maaih domh qaqv, haih bun Yesu Giduc maaih domh qaqv, bun Yesu Giduc maaih cong-mengh se yiem Tin-Hungh daaih. Baulo ganh yaac yiem Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh ninh cingx daaih haih zoux duqv. Ninh gorngv mengh mbuox nduov wuov Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor, da'yietv zeiv fienx oc. Liuz mbuo ih zanc mbuo aengx jiex mingh mangc taux naaiv da'nyeic zaang se ninh nyei sou-pin yiem wuov. Mbuo lorz sou-pin nor mbuo gauh lorz duqv buatc deix, mbuo mienh waac gorngv heuc sou-pin. Mv baac Janx nyei waac naaiv ninh gorngv jaang oc. Jaang, mbuo Việt Nam nyei waac nor gorngv một trang 1679. Mbuo nyei waac gorngv 1679 wuov pin, yiem jiex daaih meih mbuo nyei mbiaauc bung wuov. Yiem ninh nyei, ninh mbuo fiev deix nzaangc hlo nyei daaih benx deix hoc-dauh nyei nzaangc oc lorqc. Liuz aeqv, gorngv taux Baulo zunh Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax yiem naaiv kang naaiv oc. Aeqv, mbuo kuaai daaih caux jienv yie doqc. Nduov wuov, mbuo daaih mangc taux naaiv, ninh gorngv taux da'yietv yiemc wuov, Gorngv zuangx gorx-youz aah! Zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv wuov zanc, yie maiv zeiz longc kuh muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Da'nyeic, yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv, yie kungx oix gorngv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Da'faam, yie taux meih mbuo naaic wuov zanc, yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Da'feix, yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz, maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Da'hmz, hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Jiex mingh da'luoqc, yie zunh cong-mengh nyei doz, nyei doz-leiz bun ei sienx nyei jauv benx domh mienh wuov deix muangx, se maiv zeiz ih jaax nyei cong-mengh, yaac maiv zeiz gunv ih jaax hnoi, ih jaax nyei baamh gen maaih lingc maaih qaqv wuov deix nyei cong-mengh. Naaiv nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei oix baaic nzengc. Da'cietv, yie mbuo gorngv nyei cong-mengh se maiv zeiz, maiv gaengh mbiaangx yangh nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bingx jienv nyei cong-mengh, maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc, Tin-Hungh zungv dingc liuz longc naaiv nyungc cong-mengh bun mbuo duqv njang-laangc. Da'betv, gunv ih jaax nyei baamh gen nyei, baamh gen wuov deix mienh maiv maaih yietc dauh mengh baeqc naaiv nyungc cong-mengh. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, ninh mbuo maiv zorqv njang-laangc nyei Ziouv ding ziepc nzaangc jaax. Da'juov, mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Da'ziepc, mv baac maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. 11, kungx gorngv, kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. 12, mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. 13, hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. 14, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. 15. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. 16. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Naaiv mbuo mangc taux naaiv nzengc nyei oc. Da'nyeic zaang se maaih taux naaiv 16 yiemc hnangv. Nangv nyei Baulo gorngv taux cong-mengh nyei jauv oc. Baulo gorngv taux naaiv, ndau wuov, gorngv taux yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh nyei jauv oc. Mbuo buatc taux, mbuo mingh daaux nqaang mingh mangc deix ninh nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc oc. Naaiv jangx mbuo buatc taux norm hoc-dauh ninh mbuo fiev daaih naaiv se maiv zuqc nzengc ziangh kaaix lorqc, mv baac ninh zuqc deix oc. Ninh gorngv Baulo zunh Giduc ding ziepc nzaangc jaax nyei sic. Naaiv se ninh gorngv taux maaih dorngx baav, maaih dorngx ninh gorngv taux naaiv hnangv oc, mv baac zien nor ninh maiv gorngv nzengc taux naaic. Baulo gorngv camv nyungc nyei naaiv gu'nyuoz nyei, mv zaang naaiv mv baac ninh gorngv camv nyungc nyei, mv baac mbuo mangc muonc nor. Ih zanc mbuo mangc cou-cou deix jiex oc. Baulo gorngv mbuox naaiv deix Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz, ninh gorngv, ninh jiez gorn naaiv ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh nyei jauv oc, ninh zunh nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh mbiaangx yaangh nyei sic. Ninh gorngv Tin-Hungh gem jienv nyei sic oc, gem jienv nyei jauv. Ninh mingh zunh naaic, zunh bun dongh wuov zanc ninh mingh taux Ko^lin^to jiu-baang wuov, ninh zunh Tin-Hungh nyei doz, zunh Yesu Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov zanc wuov, ninh zunh nyei naaic ninh mv zeiz zunh dongh wuov Tin-Hungh bun mbiaangx yaangh daaih nyei sic. Ninh gorngv taux zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv oc. Wuov zanc yie mv zeiz longc kuh muangx nyei waac. Hnangv ih jaax hnoi yie yaac fih hnangv nyei, yie gorngv naaiv maaih deix beqv, maaih deix yaac gorngv daaih ziqv mienh, maaih deix yaac gorngv daaih congx zuqc mienh, gorngv daaih haeqv mienh, gorngv daaih hemx mienh. Naaiv yiem naaiv Baulo gorngv naaiv oc. Baulo gorngv ninh mingh taux naaic ninh mv zeiz gorngv kuh muangx nyei waac bun deix Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz muangx. Ih zanc mbuo zorqv daaih doqc naaiv yaac fih hnangv nyei haaix, ninh mv zeiz zorqv gorngv daaih nduov kuh muangx nyei waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv yie gorngv nyei se mv zeiz kuh muangx nyei waac. Ninh gorngv, yie maiv zeiz gorngv longc kuh muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Da'yietv zaang, da'yietv yiemc wuov, da'nyeic zaang da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, mv zeiz longc cong-mengh nyei waac, mv zeiz longc kuh muangx nyei waac gorngv. Baulo ninh gorngv hnangv nor mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh fiev zeiv fienx naaiv. Liuz ninh da'nyeic wuov, ninh gorngv taux yie caux mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv, yie kungx oix gorngv Yesu Giduc. Gorngv Yesu Giduc nyei jauv, yie yaac fih hnangv nyei, yie jaax mbuo ziangh hoc oix gorngv Yesu Giduc nyei jauv bun meih mbuo mienh muoz muangx. Jiex daaih yie gorngv zinh ginx, jiex daaih yie gorngv taux buatc ziex dauh mienh muoz nyei zinh ginx yiem Meiv Guoqv, Việt Nam, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo buangh nyei sic, mbuo duqv zipv Yesu hnangv nor yie fih hnangv nyei. Kungx oix bun meih mbuo duqv buatc deix naaic, dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic mbuo haiz taux deix jauv, mbuo haih daaih sienx Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei njang, duqv bieqc Tin-Hungh nyei njang. Hnangv Baulo naaiv oc, yaac fih hnangv nyei. Ninh oix bun Ko^lin^to jiu-baang mienh hiuv duqv Yesu Giduc se dongh haaix dauh hnangv. Liuz ninh mv zeiz gorngv baamh mienh nyei waac. Ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv baamh mienh nyei waac, mv zeiz longc baamh mienh nyei waac, kuh muangx nyei waac, baamh mienh nyei cong-mengh daaih caux ninh mbuo gorngv. Ninh kungx oix gorngv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv bun ninh mbuo muangx hnangv. Mbuo buatc taux Yesu ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv naaiv se weic fiqv mouz dauh nyei zuiz. Liuz Baulo duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux ninh cuotv daaih, liuz ninh bun Ko^lin^to jiu-baang gorngv, ninh gorngv nyei wuov zanc wuov, ninh yiem wuov zunh doz wuov zanc wuov oc, Baulo mingh taux norm jiu-baang naaiv, ninh yiem naaiv, ninh liepc norm, ninh ganh liepc norm jiu-baang, ninh ganh nduov wuov njaaux norm jiu-baang, ninh yaac njaaux taux naaic zunh wuov zanc ninh jiez gorn zunh wuov oc, jiez gorn zunh bun ninh mbuo duqv sienx wuov. Ninh gorngv taux Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Liuz ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Yesu Giduc benx yietc norm jiu-baang, ninh liepc duqv yietc norm jiu-baang nyei naaiv daaih oc. Da'faam wuov ninh gorngv taux, yie taux meih mbuo naaic, ninh gorngv taux ninh mingh taux nyei dorngx oc, mingh taux nyei ziangh hoc. Yie mingh taux meih mbuo naaic wuov zanc, yie mau haic. Ninh gorngv ninh mau haic. Ninh mv maaih qaqv ei baamh mienh nor, ninh mangc baac ninh naaic mv maaih qaqv, zoux mv duqv nyungc. Mv baac ninh gorngv gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Weic haaix diuc? Weic ninh hiuv duqv naaic norm jiu-baang, naaic norm laangz, naaic norm saengv fai naaic norm mungv nyei mienh naaic, ninh mbuo za'gengh maaih camv nyungc nyei, mv hiuv duqv ninh oix hnangv nor zoux oc. Hnangv nyungc zeiv, ih jaax nyei ziangh hoc mbuo mingh taux yietc norm laangz naaic, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, gaengh sienx Yesu, mv maaih dauh sienx Yesu mienh. Mbuo bieqc taux naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv jienv dorh kuv fienx mingh naaic zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo yaac fih hnangv nyei mba'nziu dongz, mv hiuv duqv gorngv mingh taux oix gorngv haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh ganh mbenc ziangx nyei. Baulo gorngv oc, naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx bun Baulo naaiv yiem naaiv nyei oc. Liuz da'faam wuov ninh mingh taux meih mbuo naaic wuov zanc wuov, ninh gorngv taux ninh sin zinx jienv yiem. Da'feix naaiv ninh gorngv, yie gorngv nyei waac zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh. Ninh gorngv ninh taux naaic ninh caaix sin zinx, mba'nziu dongz, mv baac ninh mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc, ninh oix zoux hnangv haaix nor cingx daaih haih gorngv duqv bun ninh mbuo haih mengh baeqc, Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor haih mengh baeqc taux Yesu Giduc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv, hnangv nor hiuv duqv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh hnamv daaih nor ninh za'gengh haiz mau nzengc nyei aqv, mau nzengc, sin zinx nzengc, mv maaih qaqv hnangv nor deix weic zuqc ninh mbuo mv sienx oc. Mienh jiez gorn wuov zanc dongh Baulo gorngv deix mbuox mbuo nyei ziangh hoc, Baulo nyei ziangh hoc hnangv fih ndaangc mbuo Việt Nam coqv hoc, kuv fienx coqv hoc bieqc daaih wuov nor. Yie mbuo nor, yie mbuo duqv seix deix mueiz aqv. Mv baac mv haih hnangv Baulo nyei ziangh hoc naaiv oc. Duqv seix deix mueiz aqv. Kuv fienx bieqc taux, mienh gorngv taux kuv fienx bieqc taux mbuo nyei laangz naaic, mv maaih dauh sienx, gengh maaih dauh sienx naaic. Mienh zoux ziex nyungc, mienh gorngv ziex nyungc cunv, ziex nyungc doqc nyei ziangh hoc, yiem Baulo nyei ziangh hoc naaic hnangv daaih hnangv nor. Ninh ganh yaac yietc dauh dongh naaic mingh zoux doqc mienh, jiex daaih mbuo doqc mbuo mangc wuov, mbuo mangc deix ninh nyei maengc wuov. Ninh yaac mingh zoux doqc jiu-baang, mv baac nqa'haav ninh sienx daaih nor ninh mingh niaa, ninh yaac fih hnangv nyei, haiz maaih naaic naaic deix sic naaic gamh nziex mienh gorngv doqc, mienh gorngv cunv gorngv doqc zoux doqc ninh, laaix zuqc ninh cuotv laangz liemh zungv mv gaengh duqv gorngv Yesu Giduc nyei kuv fienx wuov nyungc wuov, ninh hnamv nyei hnangv nor. Mv baac mingh taux naaic mv zeiz. Ninh bieqc taux norm laangz naaic ninh haiz mv zeiz aqv. Yiem naaiv da'feix yiemc naaiv ninh gorngv oc, yie zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv. Ninh buatc taux oc, yiem norm dorngx ninh mingh taux naaic, ninh hiuv duqv hnamv hnangv nor deix ninh oix gorngv naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei cong-mengh yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh ganh bun cong-mengh yiem jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh gorngv, bun ninh longc Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh dorh ninh nyei waac gorngv cong-mengh. Ninh gorngv baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc. Ninh mv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Singx Lingh maaih domh qaqv tengx ninh. Singx Lingh dorh jienv ninh gorngv, ninh gorngv haih horpc Tin-Hungh nyei, haih gorngv duqv horpc Tin-Hungh nyei waac, gorngv daaih bun mienh haih, Ko^lin^to jiu-baang hec duqv zipv nyei, hec duqv muangx nyei, yaac Tin-Hungh nyei qaqv tengx Ko^lin^to jiu-baang goiv hnyouv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem jiex ndo wuov ninh nyei hnyouv tengx ninh gorngv Tin-Hungh nyei doz, bun cong-mengh ninh gorngv Tin-Hungh nyei doz haih gorngv duqv horpc, yaac bun Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo yaac haih gorngv, ninh mbuo yaac haih hec duqv zipv hnangv nor. Mbuo buatc taux baamh mienh cong-mengh nyei waac aengx mbiaangc aengx hnangv nor, mv baac yie naaiv gorngv ndongc haaix camv, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv, mv lamh longc. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei wuov norm dorngx, zien zien Tin-Hungh nyei zien leiz wuov norm dorngx, meih mbuo bieqc hnyouv duqv longx haic oc. Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei cong-mengh, maiv zeiz yie nyei, mv zeiz yie mbuo baamh mienh nyei. Haaix dauh maaih? Baamh gen maaih ziex nyungc cong-mengh hnangv jiex gorngv nor, gunv baamh gen nyei cong-mengh maaih ziex nyungc haamc lingc haamc maaz, gunv duqv njiec guoqv, gunv duqv njiec ziouh dingh mv baac yietc zungv mv zeiz Tin-Hungh nyei. Hoic baamh mienh, meih hoic yie hoic meih wuov deix wuov, mv zeiz Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei dongh Tin-Hungh bun mbuo ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei bou, hnangv nor haih gorngv duqv mengh baeqc Tin-Hungh nyei zien leiz, haih gorngv duqv mengh baeqc Tin-Hungh mbiaangx yaangh nyei sic oc. Yiem naaiv Baulo aengx gorngv yiem da'hmz wuov, hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv ni. Baulo gorngv mengh baeqc mbuox ninh mbuo, hnangv nor yie gorngv naaic mv zeiz longc yie ganh nyei cong-mengh, mv zeiz longc yie ganh nyei buonv-zeic, mv zeiz longc yie ganh nyei waac kuh muangx. Naaiv yie gorngv naaic yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh daaih, hnangv nor bun cing meih mbuo zipv nyei zien leiz, meih mbuo zipv nyei kuv fienx, meih mbuo nyei sienx fim, mv zeiz yiem haaix dauh baamh mienh gorngv daaih, mv zeiz yiem Baulo gorngv daaih, yiem Singx Lingh daaih. Liuz bun Baulo duqv orn hnyouv njiec Ko^lin^to jiu-baang gorngv, meih mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz yie baamh mienh nduov bun daaih. Tin-Hungh bun daaih, Singx Lingh bun daaih, hnangv nor bun Ko^lin^to jiu-baang mv haih namx hnyouv. Se gorngv haaix dauh gorngv, naaic yie gorngv aqv, yie njaaux meih hnangv nor aqv, njang hnoi ni yie ni, Baulo nyei maengc naaic ninh mangc hnangv jangx Tin-Hungh dorh jienv ninh mangc wuov ndaangc. Nqa'haav jiex daaih naaic ninh mv mangc aqv, ninh mangc wuov ndaangc naaic ninh buatc ndaangc maengx naaic oc. Buatc wuov ndaangc naaic ninh buatc ninh oix zuqc mingh hnangv. Mingh mv baac ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh mingh zoux haaix nyungc. Maaih yiem wuov yietc norm dorngx Ging-Sou, Fi^lipv^poi fai, mv zeiz lorqc, yiem naaiv Ko^lin^to fai norm dorngx yie mv nangc jangx mi'aqv, mv baac Baulo duqv gorngv yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Mv deix 13 buonv Ging-Sou gu'nyuoz ninh gorngv duqv yiem haaix buonv yie jangx mv nangc duqv. Liuz ninh gorngv, mv zeiz meih gorngv hnamv meih ganh souv duqv wuonv oc. Meih haih zuqc ndorpc nyei. Liuz Baulo naaiv ninh dongh ih zanc ninh gorngv joux waac naaiv bun cing ninh hiuv duqv gorngv ninh mingh wuov ndaangc hingv naaic ninh mv hiuv duqv gorngv ninh haih ndorpc fai maiv haih. Mv baac se gorngv ninh ndorpc njiec zuiz ni, ndorpc njiec zuiz se eix leiz mbuo zoux daaih maiv puix Ging-Sou nyei waac, zoux zuiz nyei jauv, zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv nor ninh, nduov wuov, gorngv norm dorngx Ging-Sou daaih ninh gorngv, mv zeiz yie gorngv nyei waac mbuox meih mbuo se Singx Lingh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Yie ndorpc mv baac maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnangv, mv zeiz yie nyei waac, mv zeiz yie zoux nyei sic bun mbuo zuotc fai bun mbuo sienx. Liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo sienx daaih hnangv. Mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz yiem yie daaih. Mbuo nyei sienx fim naaic yiem Tin-Hungh, yiem Singx Lingh daaih. Liuz ninh mbuo mv haih namx hnyouv. Mv gunv yie beiv taux hnangv hih yie naaiv njaaux yie namx hnyouv, yie ndorpc zuiz, mv baac mbuo maiv namx hnyouv. Mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh daaih hnangv, yiem Tin-Hungh daaih. Maiv zeiz yiem haaix dauh baamh mienh njaaux meih mbuo daaih. Mv zeiz mbuo zipv nyei Singx Lingh, mbuo zipv nyei cong-mengh, mbuo zipv nyei buonv-zeic, mbuo zipv nyei qaqv, mbuo zipv nyei sienx fim naaic mv zeiz yiem wuov dauh mienh daaih. Naaic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh bun dauh mienh gorngv cuotv nyei waac, bun dauh mienh Singx Lingh dorh jienv ninh gorngv, Singx Lingh dorh jienv ninh njaaux ninh, tengx ninh, ninh gorngv cuotv daaih. Naaic mv zeiz baamh mienh nyei. Liuz aeqv, ninh bun cing Ko^lin^to jiu-baang duqv sienx Tin-Hungh, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, mv zeiz sienx baamh mienh zunh nyei jauv. Mbuo aengx jiex mingh norm dorngx se longc jienv taux yiem naaiv da'hmz yiemc naaiv mbuo buatc taux oc. Da'feix yiemc taux da'hmz yiemc naaiv, nyatv nzutc bun mbuo oc. Yie gorngv nyei waac zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Singx Lingh maaih domh qaqv zoux gong yiem ninh nyei maengc. Nyatv bun mbuo hiuv dingc norm dorngx. Da'hmz, hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim Meih mbuo nyei sienx fim, meih mbuo yietc zungv nyei sienx fim, Ko^lin^to jiu-baang nyei sienx fim, se mv zeiz yiem haaix dauh baamh mienh daaih. Mbuo jangx jienv oc, mbuo zipv Tin-Hungh sienx Yesu, mv zeiz yiem haaix dauh. Gunv yie zunh mingh bun mbuo, mbuo sienx fai ni, ganh dauh mienh zunh bun mbuo sienx fai ni, mv zeiz yiem wuov dauh mienh ninh ganh nyei buonv-zeic. Haaix dauh gorngv ninh nyei buonv-zeic naaic se haih jiex gorngv nor oc, maux nyei sic, ceng-hlo nyei sic hnangv. Zien-zien Tin-Hungh bun jienv nyei, Singx Lingh dorh ninh mbuo, dorh mienh sienx, Singx Lingh ganh dorh dauh mienh gorngv haih ndortv loqv, gorngv duqv horpc, bun mienh haih sienx. Se Baulo gorngv nyei waac. Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz longc bangc, maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz bangc cong-mengh, mv bangc haaix dauh baamh mienh nyei cong-mengh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Mbuo nyei sienx fim naaic bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh hnangv, maiv zeiz bangc kaux baamh mienh nyei cong-mengh, mv zeiz bangc kaux haaix dauh oc. Jiex mingh da'luoqc wuov yiemc, ninh gorngv, Yie zunh cong-mengh nyei doz-leiz bun ei sienx nyei jauv benx domh mienh wuov deix muangx. Ei sienx Yesu Giduc nyei jauv, ei sienx Tin-Hungh nyei jauv benx domh mienh wuov deix muangx nor, ninh mbuo muangx duqv bieqc hnyouv nyei oc. Se maiv zeiz ih jaax nyei cong-mengh. Ninh gorngv mengh baeqc bun mbuo oc, mv zeiz ih jaax cong-mengh, yaac maiv zeiz gunv ih jaax nyei baamh gen maaih lingc maaih qaqv wuov deix nyei cong-mengh. Naaiv nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei cong nyei oix baaic nzengc. Mbuo buatc taux baamh mienh nyei qaqv, se gorngv mbuo mv zeiz longc Tin-Hungh nyei qaqv, Baulo gorngv ninh, Tin-Hungh oix bun baaic nzengc. Baulo gorngv ninh zunh nyei naaic, ninh deix naaiv ninh se ninh gorngv mengh oc. Gorngv mengh ninh gorngv mv zeiz ih jaax nyei ziangh hoc aqv. Naaiv se yiem loz-hnoi Tin-Hungh daaih bun jienv daaih mv deix cong-mengh naaiv, bun Tin-Hungh nyei mienh yietc kang jiex kang, yietc dauh jiex dauh, ninh daaih bun jienv daaih. Mv zeiz bun ih jaax nyei mienh bun daaih. Liuz da'cietv naaiv, yie mbuo gorngv nyei cong-mengh se maiv gaengh mbiaangx yaangh. Mv gaengh mbiaangx yaangh. Baulo gorngv mv gaengh mbiaangx yaangh nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bingx jienv nyei cong-mengh, maiv gaengh zeix lupv baamh gen wuov zanc, Tin-Hungh zungv dingc liuz aqv. Liuz longc naaiv nyungc cong-mengh bun mbuo duqv njang-laangc. Naaiv Baulo gorngv nyei se ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh yiem loz-hnoi daaih maaih daaih daaih, mv zeiz yiem ih zanc cingx daaih, haaix zanc haaix hnoi cuotv siang daaih maiv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv se Baulo gorngv nyei se, a'jang mbuo gorngv jiex daaih deix oc, mv zeiz mbiaangx yaangh nyei sic, se yiem gem jienv nyei sic, yiem maaih loz-hnoi Tin-Hungh gem jienv yietc kang jiex yietc kang nyei sic, bun mbuo baamh mienh haaix dauh duqv zipv nor, haih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv nor. Naaiv ninh gorngv bun mbuo haih, bun mbuo duqv njang-laangc, bun mbuo haih duqv njang-laangc dongh naaiv nyungc cong-mengh. Naaiv se Baulo gorngv zunv taux gorngv ninh se zoux nyei gong se maiv zeiz longc ninh ganh nyei za'eix, mv zeiz longc ninh ganh nyei cong-mengh. Gorngv zunv oc, se hnangv nor, se longc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh ninh, Tin-Hungh nyei cong-mengh dorh ninh hnangv, hnangv nor. Gunv ih jaax hnoi baamh gen wuov deix maaih nyei, maiv maaih yietc dauh mengh baeqc naaiv nyungc cong-mengh, se kungx ninh mbuo mengh baeqc nor, ninh mbuo maiv zorqv njang-laangc nyei Ziouv ding ziepc nzaangc jaax. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, ninh mbuo mv zoux hnangv nor. Aeqv, baamh mienh nyei cong-mengh naaic ninh mv haih hiuv. Mv baac hnangv se gorngv ninh mbuo haih hiuv duqv, haih mengh baeqc nor, Yesu Giduc njiec taux baamh gen wuov zanc, Baulo gorngv, eix leiz Baulo gorngv taux hnangv nor nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei nor, ninh mbuo zungv zorqv Yesu Giduc mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax nyei aqv. Naaiv, mbuo buatc taux naaiv oc, Baulo duqv gorngv mengh nyei mbuox mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, mv deix baamh mienh nyei, baamh gen nyei cong-mengh hiuv duqv mv deix nduov mbiaangx yaangh nyei sic, mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, gem jienv nyei sic nor, ninh mbuo mv zorqv Yesu Giduc ding ziepc nzaangc jaax. Da'juov, mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv gaengh haiz jiex, m'normh mv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Se gorngv Baulo gorngv, se gorngv nduov mbuo zipv Yesu Giduc nyei, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, longc Tin-Hungh nyei cong-mengh bangc Singx Lingh njaaux mbuo wuov deix. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou wuov zanc, ninh daaih fiev jienv gorngv oc. I^saa^yaa Sou 64 zaang lorqc, 64 zaang da'4 yiemc wuov, mbuo kuaai daaih ninh maaih gorngv taux norm dorngx oc. M'zing mv gaengh buatc jiex, m'normh mv gaengh haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, mv baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun dongh wuov hnamv ninh wuov deix mienh naaic, ninh haih mengh baeqc nyei aqv. Ninh haih bun Singx Lingh, bun qaqv, haih tengx jienv deix mienh haih mengh baeqc taux naaiv deix sic nyei aqv. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. 10 wuov, mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh, bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo nyei mienh. Tin-Hungh mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic naaic, mbuo haih hiuv nyei. Baulo gorngv mbuo haih hiuv nyei. Naaiv weic zuqc ninh gorngv maiv mengh nyei, mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, bun mbuo haih hiuv duqv. Longc Singx Lingh haih bun mbuo haih hiuv duqv. Maaih dauh baav naaic ninh haih hiuv duqv daaih, zai ndo wuov Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Ninh gorngv weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, zaah toux nzengc nyungc-nyungc weic zuqc Singx Lingh naaic ninh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv liemh zungv hiuv mv baac ninh haih hiuv duqv, haih mengh baeqc wuov nyungc jauv wuov nyungc sic oc. Mbuo zungv liemh hnamv mv zaic, mbuo mv haih zoux cuotv naaic deix sic. Mbuo haiz zoux daaih naaic haiz, mbuo nyungc zeiv mbuo zoux haaix nyungc longx nyei sic fai zoux ndo wuov hnangv jai gorngv jiex daaih wuov oc. Baulo ninh gorngv ninh bieqc taux norm laangz naaiv, mv hiuv duqv ninh oix hnangv nor gorngv sin zinx nzengc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih daamv hlo. Singx Lingh bun mbuo maaih daamv hlo. Singx Lingh dorh mbuo haih, mbuo hnamv mv cuotv wuov joux waac, mv baac Singx Lingh haih dorh mbuo haih gorngv duqv cuotv daaih, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh gorngv, Baulo gorngv za'gengh ndo nyei, ninh gorngv liemh Tin-Hungh zungv, ndo wuov Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Tin-Hungh ndo jiex nyei. Ging-Sou nyei waac maaih ziex norm dorngx ndo haic, mbuo mv mengh baeqc, mv baac Singx Lingh zaah toux Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc. Se gorngv Tin-Hungh oix, Singx Lingh oix bun mbuo hiuv duqv norm dorngx naaic, Singx Lingh haih dorh mbuo haih hiuv duqv nyei. Baulo gorngv nyei leiz hnangv nor. 11, kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. 12, mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Naaiv Baulo gorngv mengh taux mv deix jauv oc. Naaiv ninh daaih gorngv faaux gorngv njiec, ninh daaih gorngv taux Singx Lingh nyei qaqv nyei jauv oc. Singx Lingh bun mbuo nyei jauv hnangv. 13 wuov, hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei gorngv, njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maaih Singx Lingh nyei mienh wuov deix muangx haiz, haih hiuv duqv, haih mengh baeqc. Se gorngv baamh mienh mv zeiz bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv, mv zeiz maaih, mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo gorngv ndongc haaix, ninh yaac mv haih bieqc hnyouv. Naaiv mbuo mv dungx namx hnyouv. Yie gorngv taux naaiv yie hiuv duqv gorngv Maaih deix mienh muoz meih mbuo hoqc nyei jauv, mbuo hoqc nyei jauv, hoqc Ging-Sou, hoqc nzung, hoqc nzaangc, hoqc nyungc-nyungc, hoqc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, meih mbuo haiz hoqc maiv bieqc hnyouv nor, maaih deix naaic gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, maaih deix haih hnyouv namx nyei oc. Weic zuqc Baulo gorngv hnangv nor, hnangv naaic, naaiv deix nyei sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo gorngv, yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Norm dorngx naaiv oc, mbuo maaih deix mienh muoz mbuo haiz hoqc nyei jauv, hoqc Ging-Sou, hoqc nzaangc, hoqc mv bieqc hnyouv, liuz mbuo haiz taux mv yiemc Ging-Sou mbuo haih namx hnyouv. Mbuo mv dungx namx hnyouv. Mbuo longc qaqv daux gaux tov Tin-Hungh. Maaih deix Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic, bun nyungc zingh nyeic, zuqc baav mbuo nyei sienx fim hnangv. Mbuo kungx sienx dingc Yesu Giduc hnangv. Mbuo hoqc ninh yaac mv bieqc hnyouv mv baac mbuo nyei sienx fim naaic mbuo sienx dingc maaih ziex nyungc nyei. Yaac haaix mbuo hoqc jienv mingh nor mbuo buatc naaic oc. Mbuo sienx dingc Yesu Giduc haih tengx duqv mbuo maaih hnoi mbuo haih hoqc duqv, dongh mbuo oix hoqc nyei haaix nyungc jauv naaic. Nduov, naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei wuov nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Maaih ziex nyungc jauv naaic, za'gengh nduov, mbuo baamh mienh naaic samx mv cuotv, mv baac Singx Lingh mbuo bangc kaux daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo za'gengh haih mengh baeqc, haih hiuv duqv oc. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic. Gorngv Singx Lingh buangv hnyouv, maanc sic mbuo haih samx duqv cuotv nzengc. Baulo gorngv oc hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou gorngv, mv zeiz yie gorngv oc. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. Maiv maaih dauh hnamv duqv cuotv ninh. Maaih nzutc baav naaic mbuo nyei jiu-baang nyei zoux gong doic fai ni, jiu-baang doic fai ni, dongh mv dauh mienh naaiv ninh gorngv joux waac naaiv, jiex daaih wuov ziex dauh Ziouv nyei bou oc. Ziouv nyei bou, ninh mbuo gorngv nyei waac, zinh loz-hnoi wuov, loz-hnoi lauh wuov jiex daaih wuov, Ziouv nyei bou ziex dauh naaic ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac naaic, gorngv Tin-Hungh nyei doz, mv baac baamh mienh mv sienx. Baamh mienh mv sienx, yiem ninh mbuo ganh jiu-baang mienh oc, ninh mbuo ganh jiu-baang mienh, yiem ninh mbuo ganh nyei gu'nyuoz nyei mienh, sienx nyei mienh hnangv. Ninh mbuo mv mengh baeqc gorngv, o, dauh lov naaic gorngv nyungc daaih naaic mv benx jaav nyei sic fai zoux cuotv nyungc jaav nyei sic. Baac njang hnoi setv mueiz, kuv loh jiex ziangh hoc mi'aqv, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv daaih gorngv, o, naaiv mbuo gorngv dorngc mi'aqv. Mv dauh gorngv naaiv zien zeiz nyei, zoux bun ninh mbuo maaih deix naaic maaih ziex nyungc jauv ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei leiz dangv jienv, dangv zuqc ziex nyungc Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor. Ih jaax nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, yiem jiu-baang naaiv mbuo zuqc faix fim nyei oc. Maaih nzutc baav naaic mbuo gorngv waac fai ni, mbuo taanx taux Tin-Hungh nyei jauv ni, mbuo liuc leiz Tin-Hungh nyei gong ni, maaih nyungc baav naaic, maaih dauh baav naaic ninh cuotv daaih gorngv naaiv nyungc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, horpc Tin-Hungh nyei eix, mv baac wuov deix gorngv naaic mv zeiz. Setv mueiz jiex mingh lauh aqv, mbuo cingx jangx zuqc, o, naaiv zeiz nyei. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih gorngv, o, naaiv zeiz nyei. Kuv loh piatv ziangh hoc nyei. Maaih nzutc baav naaic mbuo ziouc zuqc wuov haiz mv kuv ziangh longc naaiv nyungc waac, longc naaiv deix waac dorh daaih longc yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo ziouc wuov piatv, piatv. Yiem naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo zuqc faix fim. Gunv mbuo ih zanc siang-sienx daaih nyei jiu-baang, mbuo zuqc faix fim taux, mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh gorngv nyei waac naaic longc duqv zuqc fai mv zuqc. Longc mv zuqc mv baac mbuo mv dungx liemh zeih gorngv naaic mv zeiz. Mbuo zuqc manc-manc zaah mangc. Gaax ninh gorngv naaic joux waac naaic se dorh daaih ziex dauh dorh daaih zaah oc. Se gorngv ninh cuotv yietc joux waac daaih, maaih dauh mienh ninh cuotv joux waac daaih, mbuo haiz mv benx longc fai longc mv zuqc mv baac maaih deix naaiv mbuo jienh hnangv nor, liemh zeih mbuo ziouc, Uv, naaic mv benx, naaic mv longc. Haaix dauh gorngv hnangv naaic aqv? Mbuo jienh kangv hnangv nor, yie ganh yaac haih nyei, yaac haih hnangv nor nyei. Baac mbuo zuqc zaah toux, bun Singx Lingh zaah toux. Singx Lingh dorh mbuo, mbuo caangh laangh gong nyei ziangh hoc naaiv, caangh laangh daaih horpc fai maiv horpc, mbuo zuqc wuov nyuoqc cingx ninh hietv jienv naaic aqv. Cingx ninh hietv jienv naaic mangc gaax, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh mangc gaax naaiv zeiz nyei fai zien longc duqv horpc Tin-Hungh nyei leiz nyei fai maiv horpc, horpc Tin-Hungh nyei eix fai maiv horpc hnangv nor. Da'16 wuov, Baulo gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Maiv maaih dauh hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv. Haaix dauh haih njaaux ninh? Maiv maaih haaix dauh njaaux Ziouv. Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Mbuo maaih Giduc Yesu nyei hnyouv, mbuo ziouc haih hiuv duqv, mbuo ziouc haih bun Tin-Hungh, mbuo ziouc haih bun Singx Lingh njaaux mbuo. Mbuo manc-manc daux gaux Tin-Hungh haih bun Singx Lingh njaaux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaiv kang se da'yietv se njaaux taux mbuo maaih i nyungc jauv hnangv. Mbuo buatc taux maaih i nyungc jauv hnangv. Da'yietv nyungc se Baulo duqv gorngv taux ninh gorngv nyei waac naaic mv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv, mv zeiz longc baamh mienh nyei za'eix gorngv Yesu Giduc mbiaangx yaangh nyei sic. Ninh nduov, da'nyeic nyungc, Baulo gorngv Singx Lingh bun ninh gorngv nyei waac, bun cong-mengh ninh gorngv nyei waac se maiv zeiz yiem haaix dauh daaih. Liuz bun ninh gorngv naaic deix sic naaic se dongh Tin-Hungh gem jienv nyei sic. Yesu ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv naaic se benx ziex nyungc, maaih ziex nyungc jauv gem jienv nyei sic yiem naaiv gu'nyuoz. Ninh gorngv nyei njang hnoi mbuo hoqc jienv mingh mbuo buatc oc. Naaiv deix i nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc, maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh. Da'nyeic, Singx Lingh nyei qaqv tengx ninh haih maaih qaqv haih gorngv mengh Tin-Hungh nyei zien leiz yiem naaiv gu'nyuoz. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem mv zaang jiex mingh mbuo aengx hoqc borqv jienv da'faam zaang mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh.